aliyeza lenhlungu mawedini. Ngokuthetha isiXhosa sinzima, abanye abangazosazi. EsiXhoseni isinamuva liyabukwa. I know abanye abayana noba ndithetha ukuthini xa ndisitsho. Isinamuva liyabukwa. Yeah. Kodwa ke itopic yam yanamhlanje ayikho kulonto. Itopic yam namhlanje ithetha ngophendula kwethu abantu apha kuFacebook. Abantu kuFacebook sebefuna ukugeyina ii-numbers ngogezela abantu. Umuntu athathe wena kutrendise okanye ageze enze laa nto athethe ngawo athini. Ufuna nje ufumana ii-numbers kuFacebook okanye ufuna urecognizwa azokwaziwa. Ndiyayi-understanda shem. Guys are not personal. Kodwa nini-understand. Ungumjita, uyintombazana. Ungamphenduli umuntu okunyelayo okanye okugezelayo odrayiva imoto ewiki kuneyakho. Andazi noba niyandiva na. Unga-adyuwishi nomntu okugezelayo noba ukugezela ngoluphi uhlobo, noba ubhala ntoni kwi-status sakho akhomente kwenye kwiwall yakho athethe nje ububhanxa. Sumphendula umntu odrayiva ngaphantsi kwakho. Sumphendula umntu, su-adyuwisha nomntu othi xa umjongile ubone uba noko lona ungaphantsi kwam. Niyeka ziqhubekekele nje afuthela amazinyo. Kaloku guys kunentetho ethi esiXhoseni, ubukhonkotha yinja awuzuguqa nawe ukhonkotane nenja. Siyayazi guys nendlala yalenza ulaka. Ukusa kugcwele kakhulu apha eSouth Africa, kusiwe qithi ngabantu. But uzathi xa usenza i-research umlandelele aba bantu bakhangela, umlandelele because umuntu xa kugezele waqonda uba uncithekile uyamkhangela, umkhangela udike. Xa ufumaneka no isimo asikho right kulo mfolo. So su-waste ixesha lakho uadyuwishe nomntu ombonayo uba imeko yakhe ngaphantsi kweyakho. Ninale element yoba zii-dictionary ke apha kulo Facebook. Nifunde kakhulu. Nibona abantu ababhala amagama rongo, nibona yonke into. Mna ungafana ulungise i-English yam okanye ulungise intoni, kodwa uba usindophaqa wena namsebenzi nawe. Usindophaqa ukhawukelwa ziflop endleleni. Into ethetha uba loo English ukuba ne-English kurongo mos. So ezinye izinto ebomini akufuneki noba ungazikhathaza, noba abantu banganyubula bayeke banyubule. But ungavumi uadyuwisha nedoda enxiba ii-flops, ingazinxibi ngechoice. Ungavumi uadyuwisha nendoda egangatha ngenyawo phantsi ibe kunyele igeza. Suvuma. Mjonge icomment yakhe suyihoya noyihoya. And ungayenzi mistake yobloka abantu abagezayo. Umuntu ogezayo oqhuba nobomi abulaleke every day. I-one uhlobano lwangalo nawe kukubhala kuFacebook isigezo. But ngezenzo uyayazi uba uyamdunusisa. Ungazulwe uadyuwishe nento egqobhoke ikawusi ekuvela uziphe ekawusini.
ubhetele yami ekawusi yakrazuka isithende futhi yayingaguganga nandiyitsala xa ndayitsala ngamandla yarobhoka isithende. Abanye uzipho luthe ekawusini, ungatyuwishi nomntu onjalo. Ubuzawuvela ugezela uMan B, xa ndikuleqa ndidibana nawe uhamba ngethezi, funeka ndizulise ngathi bendingakuleqi ndigqithe ndikubhibhizele ndigqithe, andikoyiki. But ndibona isimo uba nesi sigezo okanye senziwa yimeko okuyo. Ungalwi nodoti. Athanda ke noba lamatapula amakhulu ento sigeza ufuna amasenda amakhulu. Ungalwi nomntu osindwa sisikhaxa, nomntu onembandezelo zobomi, ungalwi naye. Ungambloki umntu ogezelayo, myeke apha kuFacebook anyunyutheke, ebona ubomi bakho buqhuba bubuhle, esiva abantu bethetha kakuhle, sumbloka, myeke apha. Isidenge sigcine, isidenge sigcina apha kuwe. Into ezirongo ziyathanda ufaniswa nenja. Inja is better than abanye abantu apha kulo Facebook. Inja ine-value because xa ulele ifemeli, umntu omayo ogada ifemeli, ogada ikhaya yinja. Awukwazi bodoti aba ubafanise nenja. Inja ibaluleke kakhulu. Izinto ezifana nolukhanyo yabona abalukhanyo, noba yiFacebook iprofile yakhe nangathi yintombazana okanye yintoni, oodoti abafana nolukhanyo aba. Oodoti azizinto ezingaphendulwayo ke ezi, iyeke laa nto, uyawufa intliziyo laa nto leyo. Ungazulinga umbloke umuntu osisitenge abafana nolukhanyo lo, usumbloka udoti onje. Myeke apho siphila khona, siphilela uhlala nezidenge, siphilela uhlala nabatshutshisi, uzogqitha ezintshutshisweni uzokhula. Guys, ebomini ngeke ukhule ungakange udibane nobunzima. Yile nto abantu abanintsi abakhule bechebeleza bazibophelelayo xa sebebadala, uve kuthi umntu uzihenge ngentambo. Soze ndizihenge ngentambo mna, because ubunzima ndiyabazi, ndikhule ngabo ubunzima. If awunazi-challenges ebomini, awuyindawo. Dilishana nentlupheko ebomini, bizwa ngamagama, bizwa ngezinto, kodwa uzunga-atyuwishi nomgodoyi. Ugesi awunongamkeli, nogesi lo uThixo uthatha ngesibomu. Yabona ugesi uyakwazi uThixo ususa nje ukuhlala emnyameni xa uyayintshaji khosi lami. So guys, ndiyanicebisa ngaloo nto leyo, ungababloki, bagcine. Umane uthi baza kunya one by one, bagcine. Ugcine u-enemy yakho, igcine apha cala kwakho. Ethanda nina umuntu ogezayo vele ubaleka umbloka, awasumbloka amgcine. Hayi mani, somnandi mhlekazi wami, nditsho kanjalo. Uba umelene nabantu abangekho rayithi, uyawumane unqatyelwa ngumahamba kuloo area uhlala kuyo. UThixo uyawuthatha umbane ngesibomu, nihlale ebumnyameni, kanti ukhweli gqwirha likulo area yakho lipanishwa nguThixo.
sekisha mfethu into men entertainment man kulwami kuthethwa phaa ngento zemiculo mna ndingumen bingo kweli cala ndikho semculweni tshetshisha men entertainment bakhona abantu abaphendulayo phaa mhlekazi wami uyabona into zikhesti ezinto zikhesti zigcine ngazibloki zigcineni no kalo mhlekazi neKaizer Chiefs linganenzela umsindo akho timi wono kokoko lihlobo neChiefs ngandenzela ingcwangu nje sike nibe nengcwangu kaloku akufuneka itimi sosiwine strong kanje so ke guys ndiyanicebisa nobuphi ungabi nanzondo thina uzawuzonda injanjani awunoyizondi nje yeke but abantu abanomona bangabodlulwa nazizinja ekubonakala nomntana werape wabona uAlishiyaba okay uba ungowe-dog style noba ungowe-rape abantu abanje ke bakhesti banosoloko benengcwangu ebantwini uyawukunya i-enemy ungayibloki enemy unuyigcini enemy ungayibloki ndanthe mna ubobloka lo mntu unyubulayo umntu xa ebhale isigezo kwakho ohlekayo bloka lunyubulayo ecaleni sumbloka lubhala isigezo mgcine mphilise kabuhlungu kaloku abanye abantu zange beze kakuhle emhlabeni ngoku ingcwangu yabo bayikhuphele ebantwini okanye wasurvive i-abortion ulwa nathi ngoku bayasazi abanophinde bakwazi uba bathethe ibhola nathi abakwazi uphinde bathethe ibhola nathi it's only team ngoku one team enothetha ibhola eSouth Africa is Kaizer Chiefs kule weekend ababizwa uba ngo-big team it's only one big team ewinileyo sanondisebholeni mano ndisekule meko niyandikhupha kule meko yam ngoku nindifake ebholeni sithe baza kunya silo one by one aviwe iphi imali yabantu wena uyihlo wafe ngenamali nawe awunamali uzawuzala abantwana abangenamali ubuza imali wazini ngemali washiwa ungenanto wena lo ingcwangu le yakho iyabonakala bunenzondo inzondo ibuza abazalini bakho mntanam ungayibuzi ukuthi awungomntu othe mawukhule kakubi wena Tempo uyintoni iTempo ubani ligama lakho unguTempo uyayiqonda uyitemponi yo awufani unengcwangu kwethina uhlala endaweni ezirongo uthi ngamabona ndenzile uyaqonda udlala eAfrika wena ngamabona ndenzile kanti naye awuyazi uba yintoni eAfrika hayi manje ukuyeke uthi ngamabona ndenzile uyakwazi udlala eAfrika uba yintoni udlala eAfrika injalo buzwe bra injalo buzwe injalo sibabonise into abahlulwa kuyenza nge-90 minutes thina sababonisa nge-2 minutes amarhasharhasha la abodlame baza ngodlame emhlabeni ngokolidlame balikhuphela kuthi umuntu makhangela uyise Stanford ndiyakubona mkhuluwe
Hola Zolal, my brother. Hola, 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 hola. China Mzole. Abanye bafumbethe igame in hand, ubomi buyaqhuba bona. Abanye befumbethe igame in hand, thina siqhuba life. Kule season siphumile kwisephu yasehotel. Sihlafuna laa nto kaJuju. Sihlafuna into kaJulius Malema. Siphumile kwisephu yasehotel. Indoda mayihlafune ingcambu. The real man, the African man, must show something. Sibonisile uJuju. Malema sithwele ubonse. Oh. Ulibonisile uJuju, indoda yahlafuna madoda. Sitsho nje makwethini sithi nali eza lenhlungu makwethini lingawakhohlwa lamagama. Umuntu onengcwangu uyawucengwa ngunina. Onke la mahashahasha ibhluku ezawugcwala umoya. Jonga ngoku kwi-Nedbank ninikwa mahashahasha. Thina sinikwa iteam, sawubetha iteam, siphinde sibethe enye iteam, siyogqibela ngenye iteam. Nina nihle emfuleni nihamba ngamahashahasha. Julius Malema is an African man. Indoda yase-Afrika ayiwuvala umlomo. Indoda yase-Afrika iyahlafuna. Uhlafuna limi kuyiloza umlungu. Uhlafuna i-Afroforum ibhideke. Ithatha into engavakaliyo. Unaye nyani uTikoloshe. Ndithe indoda mayibe noTikoloshe. Subuza kum. Uba ungumntu ongusisi, buza i-boyfriend yakho basemodileni uTikoloshe. Subuza mna. Ndithe indoda mayibe noTikoloshe. Buza i-boyfriend yakho uba how far baby ngoTikoloshe. Okanye wale loo doti akondo awuzujola nomntu ongenaTikoloshe apho kube kulanjwe endlini. Uba indoda ayinaTikoloshe lahla loo doti. uJunior Kanye simhlafunise amazinyo wakhe yena. Yakunya kwayena. I-chest pains apho zikhoyo zidibene ne-game in hand. Kuthiwa chest pains go straight to game in hand people. Abo babambe igame esandleni bazofumbatha ne-chest pains today. Dango Keketso, dange mhlobo wam, dange Keketso. Uhlala phi Mageba? Zinintsi impahla apha mfondini. Kugcwele apho Fabian ntontoni zonke impahla ndingasebenzisi. Uhlala phi mfondini? Mageba unxiba usayizibani khona?
Ndithe ungabafuni uThixoloshe intombazana, hey uyawuxakwa makabe mnye uThixoloshe abe namadapile mani. Kwayena umthene futhi abe yinkabi, angahambe emnethisa apha esiza noThixoloshe abaninzi. Makabe mnye usiki nantsikeli abe likhwangana, angabi namdla wamantombi lo Thixoloshe. Kodwa uba unendoda engenaThixoloshe, lahla loo nto, uyawutyisa ngendlala. Indoda mayibe nento, indoda mayinuke, indoda mayithakathe, kuzojatyulwa ekhaya. Hayi, ungalwi nabo wena Jali, ogame in hand, banengcwangu, yho, awulwa nawe. Uxolo mzwabantu mkhuluwe, uxolo. Emnyama lento. Ubuntu masibulele ndoda, masibulele ndoda ekhaya. Amzole. Sikujongile mkhuluwe. Baza kunyabonge one by one. I-event manager ndandinibize nonke, ndathi umntu olapha e-Eastern Cape okwaziyo uba ngayo-event mayabe intontoni makasondele sothetha. Ndiqala ndithanda uthetha apha kuFacebook. Umanager, i-artist, everything. Ndanthe sondelani, xa niyathanda uvele nizondibuza apha kuFacebook. Xa nifuna uba niyeza ibhulukhwe egcwala umoya, kudabuka idyasi. Njongo masithethe kwi-inbox mkhuluwe. Bavumelele abantwana beze kum bazothatha uhile ngoba ubukumkani bamaZulu bobabo. Yo, hayi inkulu luyifunayo anele, hey inamandla lemkhulu uMamlambo, yo. Kusebhetele ushuta lo. DJ masithethe kwi-inbox mkhuluwe. Uyugo boss ushwatyanele zizibunu today. Shwabene. Qhala kakuba uyugo boss. Hayi ke uthi ngawuhluthi wena uncele eringini ngoku utye ibhatata. Utye ibhatata wasela amasi uvele ubone mna eringini ngoku. Indawo bohlisela uhlutha nangoku. Aza kunyakeketha one by one. Luvuyo checka uMain Entertainment uzawuvela. Bakhona abantu ozawuthetha nabo apho uzifumana ii-details bra. Asithethe kunantsika ke Mageba, masithethe phaa kwi-inbox. Awutatam kaloku emnyama lento. Chumani wena. Ya masithethe kwi-inbox andile because ndiyamfuna umuntu ongapha ngase-KZN. Sizokhuluma kakuhle mfethu because ndifuna namagigi kwelo site.
beza kunye one by one. Ndoyiki rhasha ndoyiki Pirates mna bright itime ke yeza phambi kwam ndayigrinda mna phethe igrinda ngosikhohlakele kakhulu. Ewe mani asokhele abantu abuthi awuhlutha ibhatata asele amasi akwazi uMNB andiyondawo yohluthela ibhatata mna. Ubuyibukela iTV namhlanje laa nto ubuyibona eTV abobuxoki ango-AI lo bumbuka eTV. Ngumodi le befuna umnatha pha ngumodi. Ayo AI leya ngumodi. Inbox ndoda inbox Deeptronic. Ungu-DJ yiphi Mfondini P ungowaphi? Ndiyibhari kodwa ndingakondla kwedini. Ndingayibhari mna kodwa i-bank account yakho ibhari nayo. Wena unguclever nje apha kuFacebook mna ndiyibhari apha kuFacebook kodwa ndingakondla. Ndikondlele ne-girlfriend yakho ndawugqiba ndiyithathe. Yo shit. Ewe solo uHugo Boss utwebekile usekakhulu unesigezo eside. Upersonal yena akajongi talent upersonal. We are Kaizer Chiefs, we are fearless. We are in charge, we are not confused. Inye itime wine igame ezimbini ngo-2026. Especially kwiiteam ezibizwa ngoba zii-big teams. Kaizer Chiefs yodwa ewine igame ezi-2. Uze ngaphambili buyakroka ngoku. Only Kaizer Chiefs eseyiwine 2 games ku-2026. Loo nto kuxelelwa amatyala azawugcwala umoya. Sure ke Andile sure cheka nanku Anonymous apha Andile ke nambona apho Anonymous ophethe ipage kaMNB Entertainment uAnonymous ese-Republic of South Africa. Cheka yena uthethe naye mfethu ukhona apha ngoku live. Okokuqala nihambe nisithi bonke abantu ngo-number 1 goalkeeper. Uyi-1 u-number 1 goalkeeper eSouth Africa. Jonga ukhipha ongatywanga ngamagoli qithi. NguPieters. Kodwa soze niyibone loo nto leyo. Wena wancanyana ngabazali bakho. Unoba nako kuwena waziwa nobuphi isithembiso. Wancanywa kwa ifamily yakho akho nomuntu onomdla ngawe. Babehlala namavukuvuku kaloku asibomatshini bothunga mpahla ezindala thina. Sibethe into liphambanela kuthi asiyondawo yophambanela. Ubuthi ngamavukuvuku asithungi into ezindala thina. Nango ke khalo Anonymous RSA ke ndoda ubufuna into kwaMNB Entertainment ngena pha kwaAnonymous uzakuchazela nango ekhala. Sure ke Andile sure ke hlala emva kwakho ungamphuncuki. Sabathela chu kule season siyathena ngoku. Siyabathena kule season.
asithethi tuku thina. Umukoko wayelivukuvuku kodwa abanye izihlathi zagcwala impama. Laxelela ngamavukuvuku nohlulwa lelakhwange linetapile elinye lingumukoko. Ubothatha laa mkoko umdibanise nechips sambethela umbulala thina. Asiyondawo otshayela ntsangu thina. Ichips ayondawo otshayela izuli. Ungathi abantu ngamarhasharhasha batyiwa ngumukoko irhasharhasha. Ayondawo otyela ispiriti. Singathi Kaizer Chiefs against South Africa, but uphinde unga-understand because i-majority ye-South Africans yi-Kaizer Chiefs. So Kaizer Chiefs versus i-minority e-South Africa. Anganye uJohnson angaqalwa ndim amkhabe ezantsi kwam. Funa umbuyela phi? Ha. Isithunzela. Eva. Hayi kutsho wena mprofeti wobuxoki uba ke sithole lutho. Wena uprofeta wobuxoki. Akubetha wena sibethe umprofeti wakho. Sawugqiba tshise kwayicawe le yakho mprofeti. Hey, ndonqena nokunika inamba yam apha wena Prince. Cause ngeke ndiphinde ndilale bayeki abazophantsi kweshiti bakhupha phantsi kweshiti wabanika inamba nje ngeke uphumle. Yazi mpiwe ibhulukhwe zibana zigcwala umoya. Hayi uBig Zulu kaloku uxhomekeke kum uba ndimnike idate. Undilindile undilambele kakhulu uBig Zulu uyadlalisa ke ndimnike ngoku. Uyalibona inqindi uBig Zulu uyawundibhidisa. Sambekela uDisemba. Nenditreyine ngoku hayi ndixakwe kukuphendula ke but ke sendibona wena ungungungunyane. Uyabona ke ngungunyane. Mamela ngungunyane. Andikuyeke mali ngakuphenduli.
Ndithanda nje igama lakho, Ngungunyane. Uyayazi Ngungunyane? Ngungunyane akunya. Kaloku mfondini wena Anele Ismail, iPirates afuneka noba masibe fit kwiPirates. iPirates sivuke ezingubeni siyibethe, sivuke kutipeni singombe. Sawujonga ke xa ndiphuma kulo live ke mfethu, ndizawujonga ndiyokuphendula phaa. Uligwala namkhulu wehoyika inkwenkwe. Yewonga, Phiwonga, uyalazi inqindi mfethu alinankwenkwe. Akubetha uphuhle nditsho noba yinkwenkwena, akubetha ufinye inqindi. Inqindi ubeke langena nje, inkaba ayidlali ke. Mna ndifuna ubona ibhulukhwe ezigcwele umoya, ukubone xa uwe eringini amatyhalarha ajonga phezulu. Naba abantwana bakho, nantsi ifemeli yakho apha, ubethwa uwe udunuse, amatyhalarha ajonga izulu. Uyawubona umkhono weshoti yeboxing ubungakanani? Uyawubetha kulinyeka izinto ezinkulu. So awudeleli mntu xa uye emanqindini, ngoba elingenileyo inqindi ibhulukhwe ezigcwala umoya. So ke wonga mfethu, ungaphindi uthi ndoyika inkwenkwe kwathini. Inqindi ubiglavu yangena apha ebusweni, ibhulukhwe ezigcwala umoya. Uyambona uBig Zulu uba indoda engakanani? Yho, zawulwa naye ngoDisemba uBig Zulu mfondini. Zabe zizintambo ke ngelaa xesha, ndiyazi uba ndiyakwazi umphepha. Ndinzima ngoku funeka ndithobe iweight, ndikwazi umphepha ndibaleke. Otherwise ke ngoDisemba nimxelele inkabi neshini ibhulukhwe yogcwala umoya. Undilindile, awulinde mna yena. Thembiso, wandibizele KZN, ufuna ukwenzani mhlekazi? Mfondini wena Anele, ndibukele iifayithi zenkabi. Yho, inkabi iyalwa, awunoya untemtem phaa kwenkabi. Yho, iyalwa. Funeka uqiniseke uba i-flexibility, iweight ilula, ukho nzima. So mna ndizokwenzela abantu bakaFacebook ke nabakaTikTok into eziqhaphazisa. Kobethwa mna phaa, akuzubethwa TikTok phaa, akuzubethwa Facebook. Soze ndingxame ngoDisemba. uJunior Khanye ke ndingayolala ngeSunday izayo, iSunday le. Lirhasharhasha uJunior Khanye, nambiza yena. Aze kwanalaa mntu wakhe anaye phaa, aze noNkululeko, nabo bonke la marhasharhasha asebenza nawo phaa. Oh, wena Ngungunyane, izapha Ngungunyane. Izapha Ngungunyane, ndikubethe ndikufake iphedi ndawugqiba, ndikunxibise iphampasi. Ndiyakubona ingathi unabo ubufazana obuthile, ufuneka ndikubethe ndikuvale ngethemponi, ndikunxibise iphampasi ndawugqiba.
Yandisa andimoyiki kodwa ke ndiyamonqena okwangoku. Yho noxhaphazisa mawethini. Ndifuna kuthiwa ndizenze ihero apha xa ndidumba umlomo apha ndingaphinde ndinyubule. Rha. Soze ndiyozikhandisa ngapha. Ndifuna ukuthiwa ndiliqhawe mendiphile iqhawe. Bethwe ndibe ndunyuva ngapha ndodwa. Izithonga zawukhala kum egazini. Andinishiye guys man, hlale kakuhle, uThixo oxolo abe nani, especially amakhosi amahle, the Bethany Glamour Boys, abantwana bakaKaizer Motaung. Oh, thina noMtaung sinesifo, noMtaung sinesifo, thina noMtaung. Hayi Sithembiso, andiphambanele endaweni enomkhwanazi. Kungenzeka imistake kuthiwe ndidubule kuqala, ngeke. Andiyifuni ngoyendaweni enomkhwanazi. Ndihambela kude, ndiyindoda endiyihloniphayo umkhwanazi. Uyawuthi uyazikrwawuzelela kuthiwe hayi udubule kuqala, ngeke. Hayi Stera, yiza uzojoyina kaka hey, uneke uqala undibonise ungathi kanti ujive uburhashahasha. Ndibona ijive yakho uba iright na. Ungandothusi phaa ngokuthiwa ye idensa yakho yenza kanjani. Hayi omvuyisa akazungoma social media, uzawungomba mna. Hayi awikho uBig Zulu. Xa ndikhupha amazinyo uBig Zulu, uyabona amazinyo wam angaphelelanga kwangoku. Xa ndikhupha amazinyo ngathi bekutheni. Uthini? Ndathathe yiphi? Uyabona wena Lodi, inintsi into yakuvimbisa isushi wena. Inintsi into zakuvimbisa isushi. Ayondawo yophambanela umkhwanazi madoda. Ayondawo yophambanela. Ubulela amadoda ayenenhlanga yonke indawo. Bedabule badabula bethu abadubuleki badabula namatapile yonke indawo. Fika bethi ingqolekho umkhwanazi yongcwatywa 6 meter underground. Akamahashahasha wamayeza umkhwanazi. Zimi masibulele mfethu. Uyabona Amzo, check u-Anonymous RSA uzothetha naye. Hayi uqhawe wayefuna nje inumbers kaFacebook man rha. Xa ujongile wena nanzalwana lahashahasha lePirates uqhawe wena. Ufuna undibambisa ngeState. Papa yini guys man, bekumando nesigezwa sikho nje ngumaseka. Ndinithanda nonke emakhaya. Nihlale niswiti ninjalo, nizinakekele guys. Nizinakekele kakhulu. ISouth Africa hey ikhohlakele guys. Amadoda adlwengula abantwana abancinci. Amadoda bulala amaxhegwazana omakhulu bethu. Konakele emhlabeni, masizameni guys uziqoqosha. And yona nto ndifuna uyithetha bra. Ayikho ihero ekubhalwa ngayo ihistory isaphila.
zonke ii-heroes kubhalwa ngazo sezingekho. Ungandixelela ngoRobert Sobukwe, yi-history zangaye evenconywa, ooKhizani namanye amaqhawe, alikho elisaphilayo. Once wagezelwa ngumntu, guys, sukwenzela abantu. If unemoto, suka kuloo ndawo uyokhwela emotweni uhambe uyohlala nabantwana bakho. Sufuna ungena kwitrouble ngenxa yoba usoyika uba abantu bazawuthini. Abadodi soze bakwenze le nto emhlabeni. Abantu abaninzi baluze ubomi babo kuba befuna ukwenzela abantu. Bayeka abantu banyubule bathi uligwala, wena hamba ungene emotweni for the sake of your family, abantwana bakho, oomama bakho, bonke abantu abakuthandayo. Ungazenzi iqhawe lemfazwe kuzakhutshwa umpudu utyulwe kuphele ngawe. Ungawakhohlwa la magama. Nkqo nali yeza lentlungu makwethini. Sawudibana ebhotini, siya kwi-honeymoon, sidle isushi, sispende ibhajethi.